Marten de Mûs is mei de boat ûnderweis nei It Amelân. Underweis sjocht er in seebist dat er noch noait earder sjoen hat. Hallo! Hallo! Ik bin Siete. Siete de seehûn. Bisto ek in wetterbist? In wetterbist? Hoe komst derby? Ik bin in mûs. Marten de Mûs. En ik ha net in swimsturt krekt as dy. Mar wa, Siete? Siete, wennesto hjir yn de see? Noch wol. Ik wit net hoe lang noch, hear. Want it wetter is somtiden hartstikke smoarch. O ja! Dat moat ik sjen. Hoe komt dat sa, Siete? De seehûn fertelt oer it giftige wetter. Dat komt fan fabriken. En oer fize oalje dy't guon boaten yn it wetter smite. Marten wol alles hiel goed witte. Hy bûcht noch in eintsje fierder oer de râne hinne. Hy kin Siete hast net hearre troch de motor fan de boat. Wat in fys puiken net, Siete. Se moatte it wetter fan de see mar gau skjinmeitsje, fynst net? Do hast gelyk, Marten. Mar do moatst net sa gefaarlik dwaan. Aanst falst noch yn see. Gefaarlik? Gefaarlik? Ik doch hielendal net gefaarlik. Sjoch ris, Siete. Siete, sjoch ris wat ik kin. Dit komt op 'e kop ferkeard. Doch net sa dom, lytse mûs. Marten bûcht te fier foaroer. Hy kin himsels net mear hâlde. Mei in grutte plof dûkt er it seewetter yn. De boat fart troch, mar de oare bisten dy begjinne te razen. Oh, leave, leave, no, dit komt net goed. Marten, Marten, wêr bisto? Hjir bin ik! Wat is it wetter kâld? It is sâlt. Wachtsje, Marten, ik kom by dy. Ik sil dy helpe. Kinst wol swimme? Swimme? Jawol, mar net sa goed as dy, Siete. Ik kin net sa lang folhâlde. Myn poatsjes dy wurde sa wurch. Lokkich, der komt mear help. De boat komt werom en ien fan de bisten smyt in rûn oranje ding it wetter yn. Yn it midden sit in gat. It bliuwt driuwen op it wetter. Pak it, Marten. Doch it gau om, dan kinst net sinke. Oh, wat bin ik wurch, wat bin ik wurch. Hoe kom ik yn dat ding? Ien, twa, hupsakee. Siete, Siete, sjoch ris, ik driuw, ik driuw. Siete swimt nei Marten ta. Se binne der noch net, dat hat se wol yn de gaten. De boat kin net tichterby komme. It wetter is hjir net djip genôch, dan rint er fêst. Mar Marten moat wol sa gau mooglik nei de wâl, oars, oars wurdt er noch sa siik as in, as in seehûn. Harkje ris, Marten, do moatst hjir wei. Ja, ja, dat wit myn mûzestútsje. Ik wol, ik wol drûge klean oan ha. Siete. Kinst by my op 'e rêch klimme, Marten? Ja, wis wol. Wat dochst dan, Siete? Dy op it strân bringe fansels. Ik swim net nei de haven. Dêr binne sa'n soad minsken en it wetter is my direkt te smoarch. Marten fynt alles bêst. As er mar sa gau mooglik út dat sâlte wetter wei kin. Ja, doe mar, Marten. Hy besiket op 'e rêch fan Siete te klimmen. Mar dat falt net ta. Siete's hierkes binne wiet en glêd. Mar nei in skoftke slagget it dochs. En dan sjit Siete as in raket op it strân fan It Amelân ta. Se skoot op it sân en Marten stapt fan de rêch ôf. Mar gau drûge klean oan, Marten. Oars krigest aanst noch de mûzekoarts fan al dy kjeld. Ah, hartstikke bedankt, Siete. En Siete, ik fyn dy o sa leaf, ja. Marten drukt gau in pear mûzetútsjes op Siete's sachte seehûnesnútsje. Siete wurdt der ferlegen fan en dûkt gau de see wer yn. En Marten draaft fuort om drûge klean. Hy hat no lang genôch wiet west. No jonges en famkes, moarn is der wer in oar ferhaal foar jim. No mar lekker koese. Oant moarn.